Bishi ase to. Oh. Ui. Enika olop loi lobo dei. Wow. Ephale toh olop tai la dana mix ase. Khali loi lobo. Pure bi pure ase de. Etu bhai, tai la dana ase. Uphale tu dana ase na, tai la dana na. Etu khan tu dana mix ase, etu khan tu chari dibo. To, enika lobo aro enika rakhise koile na, tai aro phat etu la next na enika phat ulai jabo. Etu tu tai la plate bi nachue na. So, etu ekta colony ase. Aro etu la box bi ulabole ase de. Sabi, kiman thakibo. Eni khuli kena sabo. Ah ha ha ha. Bhorta ase de. Bishi ase de etu bi. Sabi. Ekta colony ula tu etu ulaise. Aru etu second ula na. Sabi, tai la plate tu sob ifale enkai bohi jai ase. Aru ifale loi lobo. Duita kolain ula tui eman ulai jaise. Aru etia tu etu ulabole ase de. Sabi. Etu namai kena ase na nai dikhai sabo de. Kiman bottle ulabo sabo de. Cho. Stainless bi alag ase. Utu khan tu pipe, kiba tai pipe na ula laga, aru etu tu pipe ula laga ase de. Oi, etu tu enika pipe ula laga ase. Ama bi alag ase. Utu laga tu ama lal ase. Aru etu tu ama kala ula ase na. Aru tai la hani bi sabi alag ase de. Utu tu wall wall pura hoile bi choto choto ase na, tai la hani box na hoile bi etu tu dangor dangor ase de etu tu. Hoile hani tu eke ase. Tai khan hani bana la tu alag alag ase de. Tu etu bi bishi ase. Etu bi ulabole ase de. Kunba koa tu na stainless tu olop tenga hobo lage. Bishi mitha ase, stainless bi nishina nohoi, enika koi thake. Hoile bi stainless bi tu hani tenga mila thaka tu ami khan jane ase de. La dana na, etu khan mix kura khan tu tenga hoi jabo, tenga milabo. Hoile bi pure, etu hani pure tu na, ketia bi tenga nahobo de. Ekdum bhal ase, etu karne etu bi jani kena tenga mila ase koile tu, tenga tu tai la dana.